Feòil a' Gheamhraidh le Iain Moireach. Bha e a' miannachadh gun tàradh a' chaora às, is gun dèanadh i ursain na sheasamh eadar tòin an taighe agus an gàrradh, ach bha an cù math, bha athair eòlach, is a' chaora a' fàs sgìth. Sheasadh i, chuireadh i aghaidh air a' chù, agus shaoileadh am balach gun robh i a' cur eagal air, ach cha tigeadh stad an ceum Rex, agus b' fheudar dhi a casan a thoirt leatha. B' e latha soilleir geamhraidh a bh' ann, is beanntan an Iar-Theas mar-thà a' cnàmhadh na grèine. Cha robh gaoth ann ach uspagan nach teicheadh facal no fuaim às an rathad. Ged a bha athair 100 slat air falbh, chluinneadh e cho goirid 's a bha anail, chluinneadh e faram casan a' choin is glugadaich na caora a' ruith. Cha thrèigeadh a' chaora an aon slighe, fad a' ghàrraidh timcheall taigh nan cearc agus air ais chun a' ghàrraidh. Bha athair, mar a b' àbhaist, na sheasamh le chasan sgiabt, a cheann trèana 's a dhà ghàirdean làidir mar gheugan fo chliathaich, mar gum biodh e a' dèanamh oidhirp gun dìreadh air gluasad. "Tiugainn, a mhadaidh! Laigh an sin! Sin thu! Back there now! Mach à sin!" Bha e iongantach, shaoil am balach, cho cruaidh 's a bha athair air Rex a-muigh, 's cho rèidh 's a bha iad a-staigh ris an teine. Cha mhòr nach robh i air a mhuin mun do dh'fhidir e. Leum e thuice is ghreimich e ri sliasaid. Bha an cù fliuch ri thaobh agus am beathach ga ghreadhadh. "Faigh grèim oirre! Thig an seo, a choin! Sin thu, a bhalaich." Chuala e lachanaich athar nuair a thuit e, ach cha do leig e ise às. Bha e fhèin 's a' chaora a' sprùilleach air an talamh agus i ro neartmhor dha, 's na casan caol cruaidh a' buiceil ga bualadh. Bhuail esan aon uair i le dhòrn, chaidh ga fuath troimhe. Lùig e a marbhadh le fhiaclan. Lùig e na sùilean a spìonadh aiste. Cha robh aige na ghrèim ach sop cloinne. Dh'fhosgail e a shùilean agus chunnaic e casan fada athar agus an nàmhaid glaicte mu chùl a h-amhaich le aon làmh mhòr chomasach. Sheall e suas is chunnaic e an t-aodann le gàire agus na sùilean gorma blàtha. "Sin thu, a bhalaich, èirich, 's math gun robh thu ann." Dh'èirich e agus chuir athair a làmh air a ghualainn. "Cuiridh sinn suas i. Ha, a bhalagair, cha thàraich thusa duine tuilleadh mura bi d' fheòil righin." Rinn an dithis gàire, ach bha fuath aige fhathast nuair a shealladh e rithe. 'S e a bhiodh toilichte ga faicinn a' strì 's a' breabail nuair a bhiodh an sgian ri tighinn. Cha d' fhuair i buaidh air athair-san, tha, nas motha na bheireadh gin air fhèin nuair a dh'fhàsadh e mòr treun mar athair. Air do dh'athair am bonn a cheangal mu chasan na caora, shuidh e sìos agus rinn e cigarette de thombaca a bh' aige ann am bucas fallasach. Shuidh esan air a mhuin mu choinneamh. "A bheil a h-uile càil againn? Mias, sgian, òrd, càit a bheil an t-òrd?" "Ruith suas air a thòir, Alasdair," a ràdh. "Na marbh i gus an till mi ma-thà." Agus ruith e suas dhachaigh. Cha do shaoil athair gun robh e air falbh nuair a thill e an t-òrd aige agus a shùil a' sireadh na caora. "Ò, "Tha i mar a dh'fhàg thu i," ars athair le fiamh-ghàire. "Uill, ma-thà." Thog athair a' chaora is chuir e na sìneadh air bhòrd i. "Cumaidh mise stòlda i," dh'èigh am balach, ach cha robh sin iomchaidh. Laigh a' chaora sàmhach gun ghluasad, a sùilean balgach cruinn dhan coimhead. Thilg athair a sheacaid agus lom e a ghàirdeanan gu uillinnean. Thug e an dragh mu dheireadh às an cigarette is chuir e car dhith fo bhròig. Thog e an t-òrd. Thàinig e a-null chun a' bhùird. Bha am balach a' coimhead na caora is ag ràdh rithe, "Gheibh thu a-nis agad e, is 's math an airidh." Ach cha do dh'atharraich an t-sùil chruinn aineolach a bha ga leantainn is cha do charaich cas no ceann ach na sìneadh mar chlosach ged a bha a h-anail ga dubadh sìos is suas. B' fheàrr leis gun gluaiseadh i, gun dèanadh i strì sam bith, gus an leumadh e oirre 's gun tacadh e i. "Tog an-dràsta às an rathad-rath," sheas athair ri taobh, rug e air adharc oirre agus thog e a ceann gu cùl. Bha esan na sheasamh mu coinneamh, geur, a' sireadh fallas an eagail às na sùilean, ach cha do lorg. "Uill, seall dìreach an seo," 's bha corrag athar leis na h-uilt chnapach eadar dà shùil a' bheathaich. "Sin mar a bhuail sinn i, agus cha bhi fios aice air càil." Chuir e a dhà làimh na phòcaidean agus chaidh iad nan dùirn bheaga gheala. Sheall e air a' chaora a-rithist. Sheall a' chaora air ais gu sèimh. Thog athair an t-òrd. Thrèig an gamhlas na fèithean is chaidh fhuil na uisge às na cuislean. Cha robh eagal air a' chaora idir. Cha robh i a' breabail no a' feuchainn toirt às. Gu grad bha an truas ga thacadh, agus dh'fhosgail e a bheul. Cha do leig an t-òrd brag idir, ach fuaim mar uinneag a' sgàineadh air cùl aodaich. Cha bu duilich dha sealltainn ri athair, ach cha do dh'fhàg a shùil ceann na caora. Bha na sùilean bòcach maoth-ghlas fhathast ga choimhead seachad air gàirdean dubh athar. Cha do ghluais e. Chuir athair sìos an t-òrd, sgioblaich e mìos air an ùrlar agus thagh e àite an amhach na caora. Chunnaic am balach na crògan mòra neartmhor ag obair anns a' chlaidh agus an làmh dheas a' togail na sgine. Cha robh inntinn aige ach na sùilean 's na cluasan. Bha athair ri dèanamh cagar eadalaich gun fheòil ris fhèin agus na làmhan eòlach a' gluasad. Chaidh faobhar na sgine a-steach am measg na claidhe. "A bheil i marbh?" "Tha gu dearbh," ars athair, agus a sgian a-nis a' gearradh glan. Thuit a' chiad shruthan de bhoinneagan dearga le faram luath agus thog athair a cheann. "'S i tha, robh dùil agad nach robh?" Agus rinn e gàire. Chunnaic esan a' ghàire, 's rinn e fhèin fiamh lag. Chunnaic e aig an aon àm an sgoltadh dearg às an robh fuil a-nis a' sruthadh. Cha do charaich e gus an robh athair deiseil airson falbh, nuair a bha a' chlosach gun cheann, gun chloinn, gun chas, 's gun mhionach, crochte fo na sailean. Chuir athair uime a sheacaid, is rinn e siogarait eile, breac dhearg. Thug am balach aon dhearcadh gu Oisean far an robh an ceann air an làr. Bha sgàile sgleòthach air na sùilean, ach bha iad maoth socair. Thugainn air aghaidh. Siud, siud seachad. Chuir e a làmh mu ghualainn a mhic. Thug am balach sùil air an làimh agus choisich iad a-mach don fheasgar a-nis a' fàs fuar.